Di video ini, gue akan kasih share ke kalian bagaimana efek-efek yang kalian bisa gunakan di Soundcard V8. Halo guys, balik lagi bersama gue Koyo di sini. Nah, kali ini gue pengen kasih lihat ke kalian ini berbagai macam efek yang ada, tombol-tombol di bawah ini. Sebelumnya ini gue menggunakan HP dan ini Snapvox Mini Stand Mic. Ini yang kabel putih, ini ke handphone, ini ke earphone gue untuk monitoring, dan ini kabel mic condenser BM800. Tombol yang ini cara bacanya tulisan yang di bawahnya ya, jangan keliru. Jadi ini bukan treble. Jadi mungkin kalau misalkan kalian masih awam, sekilas ngeliat ini tombolnya bikin pusing nih. Nah, ini langsung aja gue mulai dari yang paling atas dulu, yang merah. Jadi di sini bisa dibilang sound effect yang seperti ini nih guys, kalian bisa dengar ya. Ini elektro A major. Oke. Nah, kalian bisa dengar tadi dia kayak semacam mulai ngomong A major. Nah, ini kalau untuk ngomong biasa sih kayak kurang gitu terlalu kedengeran ya. Tapi ini kalau misalkan kalian nyanyi, jadi bener suaranya kayak yang genre elektro gitu. Tuh kan suara gue kayak agak putus-putus kalau misalkan ngomong agak panjang. Jadi langsung aja ya. Aku seorang kapiten. Kok jadi kayak dangdut sih? Ya udahlah, nggak apa-apa lah, lanjut aja. Ini kalau misalkan kita mau matiin, kita pencet lagi. Kita pencet, kita tahan, jadi sekitar 1,5 detikan. Jadi sampai lampu merahnya itu nggak nyala. Lalu ini kita coba yang selanjutnya, pitch bend. Testing. Nah, ini suara kayak jengkelin. Nah, jadi bisa dibilang gue berubah gender nih guys. Hahaha. Cuman jengkelin yang versi kasar ya. Kamu begitu deh. Kocak-kocak. Kita lanjut ya. Kita ke magic di sini. Halo, 1, 2, 3. Wah, suara gua kayak Nah, jadi di sini ini suara yang bisa dipakai dalam perekaman kalau yang kayak di 86 ya. Kayak misalkan acara kriminal scene gitu, guys. jadi kayak suara yang diterima scene gitu, jadi kayak lagi wawancara. Ini misalkan si aktornya dikasih gelap-gelap gitu. Suara kayak gini guys, mirip banget kan? Jadi kalau gua rasa sih ini mereka pakai ini buat ngerekam videonya, guys. Oke, gua lanjut ke Shockwave. Halo 1, 2, 3. Bagaimana kedengarannya? Aku memang bukan manusia sempurna. Wih, langsung enak guys, Shockwave. Coba gue lanjut ke MC. Sebenarnya sih kalau untuk Shockwave, MC sama Dodge ini nggak terlalu ada beda banget ya kalau menurut gue ya. Tapi so far nggak apa-apa lah. Kita lanjut ke MC. Aku memang bukan manusia sempurna. Kayaknya sih Shockwave tadi lebih besar ya dibanding MC ya. Setelah ini gue coba lagi nyanyi ya. Oke, gue coba lanjut ke Dodge di sini. Nah, terus ini kita ke Dodge. Coba kita nyanyi kayak tadi. Aku memang bukan manusia sempurna, tapi ku layak dicinta karena ketulusan. Kayak ada suara ekonya dikit atau bayang-bayangnya dikit sih kalau menurut gue. Tapi so far suara gue jadi kelihatan bagus. Jadi kayak autotone gitu guys. Nah ini yang ini selanjutnya cheer. Seperti ini guys. Nah jadi ini ada kayak campuran tepuk tangan sambil kayak wuh gitulah. Keren gitu. Nah terus untuk selanjutnya embarrass. Apa nih embarrass? Nah gue ulang lagi ya. Ini kayak suara DJ Gagak guys. Oke, cuma sedikit aja. Padahal gue masih pengen panjang tuh. Oke, untuk selanjutnya ini adalah gun. Gun ini kayak suara, harusnya sih gun tuh tembakan. Yuk kita dengar guys gimana suaranya.
Oh iya kan, bener kan? Suara tembakan campur kayak ada pecahan kacanya. Oke, gue lanjut ke Despise. Despise itu lebih kayak ngebuin orang ya, bu gitu. Cuman agak-agak nyaru sih kalau menurut gue. Oke, selanjutnya kita ke Debut. Debut atau debat atau apa ya? Ya gitulah, coba kita denger dulu ya guys. Wah, gawat nih, kena copyright nggak nih? Ini mungkin coba lauk ya, kayak ketawa. Ini efek ketawa doang, suaranya cukup kenceng. Lalu ini selanjutnya clap. Nah ini ada tepuk tangan doang. Coba kalau kita ulang lagi yang cheers tadi. Oh oke. Jadi yang cheers benar ada nya. Kalau yang di lauk ya memang ketawa doang. Hahaha. Oke, pay attention selanjutnya. Oke, nah itu tadi kalian bisa dengar tuh pay attention. Jadi gue agak cut sedikit, nggak sampai habis, takutnya nanti kena copyright guys. Lalu kiss yang selanjutnya yang di bawah. Nah ini lebih kayak suara jengkelin juga ya, kayak ngesel-ngeselin gitu deh. Coba kita denger lagi ya. Nah kalian bisa bayangin kan mukanya jengkelin kayak gimana. Nah untuk selanjutnya ini ada song 1 dan song 2, kita coba dengar. Itu yang tadi cukup bisa dibilang buat bergelora ya. Nah ini untuk selanjutnya nih, coba kita song yang kedua. Oke, gue sengaja nggak sampai habis soalnya apa? Tadi itu yang song 1 sama song 2 takutnya kena copyright. Jadi kan ya kalian tahu sendiri ya, ini kan video mau dibuat di YouTube. Jadi bisa dibilang untuk masalah lagu-lagu gitu agak sensitif guys di copyrightnya guys. Oke, jadi kalau menurut kalian bagaimana tentang penampilan dari sound-sound efek yang gue udah sajiin di sini guys? Kalau menurut kalian hal ini cukup bisa dibilang informatif dan bisa dibilang menghibur kalian, jangan lupa kasih like ya, dan jangan lupa kalian untuk leave comment kalian dan dukung channel ini dengan cara subscribe. Oke, sampai di sini aja dari gue Koyo, and jangan lupa untuk have fun. Dadah.